Nyob zoo, ntawm no ces tab tom los npaj lawm, yog peb tau tshuaj ntawm no yuav npaj xa mus rau ob tug niam tsev na. Ob tug niam tsev ntawm no ces ib tug nws kuj yuav ib taub li no yom, ho ib tug no ces nws kuj yuav ob taub ntawm no. Ob taub no ces xa pem rau Nyab Laj na, ho taub ntawm no ces xa rau hauv Nplog no xwb os. Tus niam tsev ntawm no ces nws kuj yog ua hniv dej rau hauv tsev me nyuam na. Nws pais kuaj no ces nws lub tsev me nyuam ntawd ua ib lub hniv dej yom, vim rau qhov hais tias nws twb tseg tau ntev ntev tsis muaj me nyuam li lawm, ces nws xav hais tias tsam yog nws muaj mob nws thiaj li tau pais kuaj yom. Nws pais kuaj vim li cas nws ho tsis muaj me nyuam no ces lawv hais rau nws hais tias qhov nws tsis muaj me nyuam vim yog hais tias nws muaj ib lub hniv dej nyob rau hauv nws lub tsev me nyuam. Yog hais tias nws tsis kho kom nws lub hniv dej ntawd zoo no ces nws ab caj yuav tsis muaj tau me nyuam thiab yom. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias nws xav yuav ib taub mus noj ua ntej vim rau qhov tam sim no no ces ho npaj tsis tau txhij thiab, es nws yuav ib taub pais noj ua ntej, yog hais tias nws tus kheej ib nyuag twg zog lawm no ces tej zaum nws yuav noj tsis thiab na. Ces ntawm no ces nws twb yuav nag hmo ntawd lawm yom, nws twb xa nyiaj tuaj rau kuv tab sis mas nag hmo ntawd no ces ho tsis tau qhib chaw xa khoom na, ces hnub no yog hnub vas thib 17 yom, ces kuv tawm xa khoom rau nej lawm na. Ntawm no ces yog peb taub tshuaj yuav npaj xa na, taub no ces xa rau hauv Nplog no xwb, ho ob taub ntawm no xa pem rau sab tom Nyab Laj na. Es kuv cov niam tsev leej twg tab tom mob tsev me nyuam ua hliv dej, ua hliv ntshav los yog hais tias ua qaug noj ntshav nyob rau hauv tsev me nyuam, xav tau kuv tus tshuaj ntawm no no los sau ntawv rau kuv na. Ob taub ntawm no ces kuj xa rau ib tug niam laus uas nws mob txog rau ntawm qaug noj ntshav nyob rau hauv tsev me nyuam na. Nws kuj tau noj mus ua ntej li ntawm peb taub lawm, tam sim no ces nws tus kheej twb kheev lawm na, ces nws thiaj li rov qab noj ob taub no ntxiv thiab yom. Ces nws thiaj rov qab xa nyiaj tuaj kom kuv xa tshuaj rau nws na. Ces tam sim no tab tom los npaj lawm cov tshuaj ntawm no yuav npaj tawm xa hnub no rau nej lawm os. Ntawm no ces yog cuaj moos tawm na, ces npaj xa peb taub no ua ntej yom. Ces yog hais tias leej twg xav tau thiab kuv cov niam tsev nej hais tias hnub twg uas lawv qhib chaw xa khoom nej mam li yuav no los kav tsij maj maj na, sau ntawv rau kuv tau os. Yuav ntsuav hais tias tab tom txog lub caij mus ua liaj ua teb, yog yus tsis kho yus tus kheej yus muaj mob ntsuav yus pais ua tsis tau dab tsi na, yus nyob hauv vaj hauv tsev, yus yuav pais ua los yus pais ua tsis tau, yog ib yam uas meem meem txom tshaj plaws rau yus. Thiab yog ib qho uas yog yus tsis kho yus tus mob ntawm no nws loj zuj zus tuaj ne, thaum nws loj zuj zus tuaj lawm nws haj yam yuav nyuaj tshaj plaws rau yus na. Yog kuv cov niam tsev leej twg xav tau tus tshuaj ntawm no thiab ces maj maj sau ntawv rau kuv tshaj xeeb tau, kuv muab xa rau nej lawm na. Thiab tsis tas li ntawd los tam sim no pais yuav rov qab xa khoom pov ka tib rau nej lawm, ces ntawm no ces tab tom los npaj lawm, yog uas peb taub ntawm no yuav npaj xa na. Ces leej twg thiab uas nyob rau hauv Nplog, nyob rau sab tom Nyab Laj, nyob rau sab Thaib los yog hais tias sab Suav, sab Amelikas, nej xav tau kuv tus tshuaj no los sau ntawv rau kuv tau tus tshuaj no ces nej nyob qhov twg los kuv xa lawm tag nrho na. Ces ntawm no ces tab tom los npaj ob taub ntawm no ces yuav npaj xa peb taub ntawm no yom, ces npaj xa mus rau kuv ob tug niam tsev na. Ces leej twg thiab uas tab tom muaj mob li no, kuv noj tshuaj kawg kev lawm thiab muaj coob coob tus uas nej hais tias ua hliv dej rau hauv tsev me nyuam noj pab puas tau, kuv qhia rau nej hais tias pab tau zoo heev na. Ntawm no ces yog cov uas kho hliv dej thiab kho qaug noj ntshav nyob rau hauv tsev me nyuam na. Ces yus muaj mob lawm yus yuav tsum tau kho yus tus kheej. Muaj qee tus mas coj koj yuav xav hais tias tus mob li no nws tsis txaus ntshai os, tab sis kuv qhia rau nej hais tias qaug noj ntshav thiab hliv dej nyob hauv tsev me nyuam txaus ntshai heev na. Ib yam tus viv ncaus uas nws yuav ib taub no yom, nws hais tias lawv tau hais rau nws hais tias yog nws tsis kho ntev tuaj thaum nws lub hliv dej ntawd paim no ces kuj yuav ua cas ua rau yus muaj teeb meem rau yus tus kheej thiab no na. Qhov no yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws na, peb yuav tsum tau kho peb tus kheej thiab. Nco qab ntsoov hais tias peb tus kheej yog ib yam uas tseem ceeb heev li os. Yog hais tias yus tsis kho na, thaum yus mob loj tuaj lawm yog ib tug mob uas kho nyuaj heev na nyob rau hauv tsev me nyuam. Ces ntawm no tab tom npaj lawm, yog cov tshuaj ntawm no yuav npaj xa tawm os. Leej twg thiab xav tau ces sau ntawv rau kuv tau na, kuv tus npawb xov tooj yog 91986191, 91986191 na. Thiab kuv tus Facebook yog Tshua Xyooj yom.